Gelecekteki potansiyelini bugüne taşımayı konuşacağız. Yani olasılıkları değiştirmek mümkün mü? Siz bugün alanınızdaki bir blokajı kaldırdığınızda, bir şeyi çözdüğünüzde aslında geleceğinizde yeniden inşa etmiş oluyorsunuz. Bugün size sadece bir gerçeği anlatacağım. Siz bugün şifalandığınızda gelecekteki tüm olasılıklar da anında değişir. Etrafınızdaki bir takım insanların sizin hayatınızdan çıktığını göreceksiniz. İşte çok yakın arkadaşınız olabilir, çok samimi dostunuz olabilir. Seni aldatma ihtimali olan bir sevgilin varsa o senin hayatından gidecek. Sana o acıyı yaşatamayacak. Şimdi soruyorum sana, seni aldatacağını, işte sana zarar vereceğini ve canını acıtacağını bildiğinde bir insanın gitmesine hayatından üzülür müsün? Merhaba arkadaşlar. Gelecekteki potansiyelini bugüne taşımayı konuşacağız. Yani olasılıkları değiştirmek mümkün mü? Şimdi biz şu ana kadar hep geçmişi konuştuk, işte atalarımızı, eski bağlarımızı, bizi durduran o kök kayıtları. Evet, kökleri temizlemek hayata önem taşır. Ama şunu unutma, şifa sadece geçmişe yönelik bir eylem değildir. Siz bugün alanınızdaki bir blokajı kaldırdığınızda, bir şeyi çözdüğünüzde aslında geleceğinizde yeniden inşa etmiş oluyorsunuz. Nasıl oluyor? Diyelim ki bir atanız var, ah aldı, beddua alıyor ve bugün size haksızlıklara uğruyorsunuz. Ne oluyor bu zaman? Orası şifalandığında bu sefer sizin de gelecekteki uğrayacağınız haksızlıklar temizlenmiş ve bir daha önünüze çıkmayacak duruma geliyor. Şimdi birçok kişi böyle geleceği beklenen bir şey zanneder. Oysa ki gelecek bugünkü frekansımızın bir yansıması. Bugün size sadece bir gerçeği anlatacağım. Siz bugün şifalandığınızda gelecekteki tüm olasılıklar da anında değişir. Yani kainat nizamında zaman düz bir çizgi değil arkadaşlar. Siz bugünü şifalandırarak aslında ne yapıyorsunuz? Geleceği şifalandırıyorsunuz. Ve bu sadece kendi geleceğiniz değil, çocuklarınız ve torunlarınızın geleceğini de şifalandırıyorsunuz. Peki bunu bir navigasyon cihazı gibi düşünün lütfen. İşte mevcut frekansınızla gittiğiniz yol belli. Sizi belli bir sona götürecek. Belli bir ayrılığa, belli bir kıtlığa doğru götürüyor. Siz bu çalışmayı yaptığınızda sanki navigasyona yeniden bir rota giriyorsunuz. Yeni bir konum bilgisi giriyorsunuz. Ve siz bugün alanınızdaki o değersizlik kaydını temizlediğinizde gelecekte sizi bekleyen o yanlış insan olasılığı ne oluyor? Sistemden siliniyor. Sizin karşınıza gelmiyor. Onun yerine sizin yeni ve temiz frekansınıza uygun olan doğru insan olasılığı canlanıyor. Şimdi arkadaşlar bu çalışmaları yaptığınızda bence aslında çok iyi olan bir şey bu. Etrafınızdaki bir takım insanların sizin hayatınızdan çıktığını göreceksiniz. İşte çok yakın arkadaşınız olabilir, çok samimi dostunuz olabilir, çok sık görüştüğünüz insan olabilir. Bu insanlar neden çıkacak biliyor musunuz sizin hayatınıza? Kuantum alanda siz çalışıp frekansınızı yükselttiğinizde otomatikman o kişilerin frekansları aşağıda kalacağı için onlar sizin hayatınızdan sebepsiz yere tek tek gitmeye başlayacaklar. Bu sizin için çok iyi bir şey. Neden biliyor musun? O giden insanlar bil ki sana hayatında çok büyük dersler vereceklerdi. Ya işte ben onu çok seviyorum. O benim çok yakın arkadaşım. O benim dostum. O benim kankam deme. O mutlaka senin alanında bir kayıttan dolayı senin hayatındaydı. Ve sana zarar vermeden ne oluyor? Otomatikman senin alanından düşüyor ve senin alanından çıkıyor. O yüzden bu çalışmaları yaptıktan sonra birileri hayatından gittiği zaman da söyleyeceğin tek şey şu. Evet, bu insan bana demek ki bir sıkıntıyla ilgili zarar verecekti. Bana istemediğim bir şeyleri yaşatacaktı. O sebeple benim hayatımdan gidiyor diye düşünmen gerekir. Yani mesela bizim bu çalışmaları yaptığımızda bir öğrencimiz vardı, bu çalışmaları yaptığımız, onun bir beraberliği vardı. Çalışmaları yaptıktan sonra mesela onun hayatındaki insan onun hayatından çıktı ve gitti. Ama bu nasıl bir insandı? Ondan da bahsedelim. Bence gitmesi de aslında gerekiyordu. Çünkü onu hiç kimseyle tanıştırmayan, işte onu hep gizli saklı tutan, kimseye açığa çıkarmayan, bu birlikteliği insanlara anlatmayan, gizli saklı yaşayan, işte etrafındaki herkesten çekinen, onu hep aşağıya çeken, onun hep modunu düşüren bir insandı ve onun hayatından gitti. Şimdi bir insan bir ilişkiyi yaşarken illaki ne oluyor? Arkadaşlar değer görmek istiyorsunuz.
Yani birincisi değer görmelisiniz ve değer vermelisiniz. Şimdi seni sürekli saklayan bir ilişki neden senin alanında? Senin alanında çünkü bununla alakalı bir gizli ilişki. Yani gizli bir birliktelik. Kişiler evli olduğundan falan değil bu. Kişinin tercihi bu yöndeydi ve mesela onun alanından gitmişti. Gayet de güzel oldu. Şimdi Allah'ın izniyle inşallah onun alanına çok daha frekansı yüksek bir insan girecek. Sen bu olasılıkları, bu çalışmaları yaptığında, kendini bu alanda temizlediğinde işte senin hayatında olan o yanlış insanlar var ya, onlar gidecekler. Örnek veriyorum, seni aldatma ihtimali olan bir sevgilin varsa o senin hayatından gidecek. Sana o acıyı yaşatamayacak. Çünkü sen artık burada onu kökünden çözmüş oluyorsun. O da senin alanından otomatikman ne oluyor? Frekansından düşüyor ve otomatikman senin hayatından çıkıyor gidiyor. Şimdi soruyorum sana, yani seni aldatacağını, işte sana zarar vereceğini ve canını acıtacağını bildiğinde bir insanın gitmesine hayatından üzülür müsün? Ben olsam üzülmem çünkü o acıyı yaşamayı hiç kimse istemez değil mi? Hele ki yıllarca bir ilişkiye emek verdikten sonra. Şimdi bu insanlar sizin alanınızdan siliniyor ve onun yerine yani senin yeni temiz frekansına uygun olan doğru insan olasılığı canlanıyor. Yani biz aslında geleceğe gitmiyoruz. Yani biz ne yapıyoruz? Bugünü şifalandırarak geleceğin o karanlık senaryolarını birlikte Rabbimizin izniyle iptal ediyoruz. Siz değiştikçe kainatın sizin için hazırladı aslında sofra da değişiyor. Yani önünüzdeki seçenekler de değişiyor. Yani mesela bir danışanın da yine geçmişindeki baba travmasını şifalandırdığında gelecekte iflas olasılığının nasıl bolluk kapısına dönüştüğüne şahit oldu. Yani babada iflas olduğu biliniyor ve babanın iflas konusuna çalışıldığında daha üst soydan gelme bir şey oldu ve bunların hepsiyle çalışmalar yapıp bağları kesildikten sonra danışanın şöyle bir cümlesi vardı ilk geldiğinde. Yani ben nereye elimi atsam kuruyor. Hani hep yapıyorum tekrar başa dönüyorum. Bir türlü biriktiremiyorum. Bir türlü kenara koyamıyorum. Hep bir aksaklık, hep bir problem çıkıyor demişti. Ama ne oldu? Onun da bolluk bereketine çok büyük derecede etki etti. Çünkü neden biliyor musun? Kök değişince meyve de değişiyor. Bunu şöyle düşün. Bir ağaç düşün. İşte ağacın köküne örnek veriyorum. Ben bir zehir dökersem o ağaç ne olur? Meyveleri de zehirli olur değil mi? Ama saf ve temiz bir su dökersem o ağacın dibine ne yapar? O çok güzel taptaze meyveler verir. Yani bunu aynen bu şekilde düşünebilirsin. Çünkü senin ataların, senin köklerin ve sen de oradaki meyvesin. Yani ne kadar temizlenirsen o kadar artı olarak frekansını yükseltirsin. Peki bu değişim nasıl gerçekleşiyor? Yani sadece bu değişim düşünerek mi oluyor? Tabii ki hayır. Gelecekteki en iyi olasılığınızı bugüne indirmek için ruh, zihin ve beden üçlüsünün aynı frekansta buluşması gerekiyor. Şimdi zihnimiz işte ben zenginim derken ruhumuz korkuyorum diyorsa ya da bedenimizde stresle kasılıyorsa sistemde ne oluyor? Kısa devre oluşuyor. Yani şifa dediğimiz şey bu üçünün aynı hizada aslında buluşturabilmek arkadaşlar. Zihin geçmişin çöplerinden, ruh ağır yüklerden, beden ise birikmiş olan blokajlardan özgürleştiğinde ne oluyor? O gelecekteki muazzam potansiyeliniz bir olasılık olmaktan çıkar ve bugün sizin hayatınızda gerçeğiniz haline gelir. Şimdi biz çalışmalarımızda geleceği kurgulamıyoruz. Onların hepsini Rabbimiz bilir. Biz sizi sadece o muazzam geleceğe ulaşabilmeniz için önünüzdeki engeller ve blokajlara çalışıp onları kaldırıyoruz. Ve ne oluyor? Çabanızın karşılığı olarak sizin de hayatınız değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Yani bu yolda aslında yürümenin en onurlu tarafı da şu. İşte kendi olasılıklarını değiştiren bir ruh başkalarının hayatındaki o tıkanmış yolları da görebilir hale geliyor. İnsanlar çaresizlik içinde savrulurken siz onlara ruh, zihin, beden dengesini kurmayı ve o karanlık olasılıklardan nasıl çıkacağını öğretebilirsiniz. Zehra Kuşoğlu Akademi'de verdiğimiz kuantumla dönüşüm yolculuğu eğitimi sadece bir kişisel gelişim süreci değil arkadaşlar. Bu kainat sisteminin matematiğini öğrenip hem kendi hayatınızın mimarı hem de başkalarının dönüşüm rehberi aslında olma yolculuğunuzdur. Düşünsenize bir insanı kaderin bu dediği yerden onu böyle yeni aydınlık bir olasılığa taşımak gerçekten bunun paha biçilemez buna. Yani bu bambaşka bir yetkinliktir. Evet, gelecek başınıza gelecek bir şey değildir. Gelecek sizin
bugünkü şifanızdan aslında doğan bir sonuçtur. Siz bugün o ilk adım atıp alanınızı temizlemeye hazır mısınız? Bunu kendinize mutlaka sorun. Çünkü siz kendinizi şifalandırdığınızda sadece kendi geleceğiniz değil, soyunuzun, çocuklarınızın ve torunlarınızın olasılıkları da ne oluyor? Şifalanıyor. Bu profesyonel yolda bizimle yürümek, kendi en yüksek potansiyeline uyumlanmak istersen eğitimimiz seni bekliyor. Detaylar için DM'den veya web sayfamızdan ulaşabilirsin. Unutma, bugünün şifası yarının mucizesidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Huzurla kalın.